Loftslagssamningur Sameinuðu þjóðanna var undirritaður við hátíðlega athöfn í New York í dag. Framkvæmdastjóri samtakanna skoraði á þjóðir heims að standa við stóru orðin. Fulltrúar 171 ríkis undirrituðu loftslagssamning Sameinuðu þjóðanna við hátíðlega athöfn í New York í dag. Umhverfisráðherra segir þetta hafa verið einstaka stund þar sem að vonin hafi verið flestum efst í huga. As we show by the very act of signing today, the power to build a better world is in your hands. Sigrún Magnúsdóttir umhverfisráðherra skrifaði undir skjalið fyrir hönd Íslands. Her Excellency, the Minister for the Environment and Natural Resources of Iceland. Ekki búist við að Alþingi fullgildi samninginn á þessu ári. Stóriði uppbygging á Íslandi eykur kolanotkun á landinu yfir 200.000 tonn á ári eða 60% á fjórum árum samkvæmt spá Orkustofnunar. Íslendingar hafa ekki brennt jafn miklum kolum síðan á millistríðsárunum. Hátt í 200.000 tonn af kolum verða brennd í íslenskri stóriði á þessu ári samkvæmt eldsneyti spá Orkustofnunar. Kolanotkun á hvern Íslendingar 1/5 af kolanotkun hvers kínverja. Hrein náttúra og hrein orka. Þetta er svo ímynd sem margir hafa af Íslandi. En það ekki allt sem sýnist. Þótt Íslendingar séu löngu hættir að hita hús með kolum og hitaveita og rafmagn hafi komið í staðinn, eru kol brennt hér í meira mæli en verið hefur áratugum saman. Reyndar hafi ekki verið notuð jafn mikil kol á Íslandi síðan á millistríðsárunum. Kol hafa í seinni tíð verið notuð í iðnaðarframleiðslu og kolanotkun hér hefur það bil tvöfaldast frá árinu 1993. Tvö fyrirtæki hafa notað kol beint við framleiðslu sína, járnblendiverksmiðjan á Grundartanga og sementsverksmiðjan á Akranesi sem nú hefur verið lokað. Þessar mundir bætir enn í notkunina því í kísilverksmiðju United Silicon í Helguvík, þar sem framleiðsla hófst í fyrra, eru brennd kol í framleiðslunni og sama verður gert í kísilveri PCC á Bakka við Húsavík, þar sem gert ráð fyrir að framleiðsla hefjist í árslok. Árið 2015 voru notuð 139.000 tonn af kolum á Íslandi. Samkvæmt eldsneytisbá Orkustofnunar var áætlað að notkunin ykist í 161.000 tonn 2016 og í 181.000 tonn 2017. Árið 2018 er hún orðin 224.000 tonn sem er rúmlega 60% aukning á fjórum árum. Kolanotkun í Kína er með því mesta sem gerist. En þar voru notuð sem samsvarar 2,03 tonnum af kolum á hvert mannsbar 2015. Hver bandaríkjamaður notaði sama ár 1,63 tonn af kolum, en hver Íslendingur 0,42 tonn. Árið 2018 er áætlað að notkunin hér á landi verði orðin 0,66 tonn á hvert Íslending. Ágústa Loftsdóttir, verkefnisstjóri eldsneytis og vistvænnar orku hjá Orkustofnun. Hver eru loftslagsáhrifin af þessari kolabrennslu eins og hér var sagt frá? Þau eru þetta töluverð. Fyrir okkur hérna á Íslandi þá er stóriðja með bróðurpartin af losun frá landinu yfir 50%. Þannig að þetta telur töluvert mikið það vil þrisvar fjóru sinnum meira en samgöngur til dæmis. En hvernig rýmar þessi aukning á kolabrennslu við skuldbindingar sem Íslendingar hafa undirgengist eins og til dæmis Parísarsamkomulagið? Það er mjög góð spurning. En til þess að sko svara því á eðlilegan hátt, þá þurfum við að byrja því að spyrja okkur hvað myndi svona versmiðja losa ef hún væri eitthvað annars staðar. Eða versmiðjur. Ef að þessa versmiðjur væri fluttar til, myndi sótspor þeirra aukast. Ef að svo er, þá náttúrulega er það svolítið hræsni af okkur að vilja ekki hafa þær hjá okkur. En þannig að það þarf að svara þessu í rauninni fyrir hverja verksmiðju fyrir sig, það þarf að skoða það. En er hægt að keyra þessa verksmiðju með einhverjum öðrum aðferðum heldur en að brenna kol? Það er erfitt, það er hægt, þeim vantar kolefnisgjafa, yfirleitt er þetta efnafræðilegt ferli, ekki bara orka. Þannig að í einhverjum tilfellum þá er hægt að nota timburkurl og það er gert. En svo er líka hægt hugsanlega að fanga kolefnið og farga því á eitthvað nátt, til dæmis með því að geyma það í jörðinni. Ágústa Loftsdóttir, bestu þakki fyrir að koma hingað að útskýra þetta fyrir okkur.